Аша ладугӀу Маршонан подкасте. Нохчийчохь Ӏазап лайначийн дийцарш, Янгулбаевгеран гергарнаш Украине хьовсор, Кадыров Ахьмадан леринчу Казахстанерчу хӀолламан тӀелатар дар. Цунах, кхидолчух дуьйцур ду Маршо радион 23-чу подкастехь. Дайначу кӀирнахь Нохчийчоьнца боьзна хилла хиламаш бовзуьйтур бу шуна ас, Эрсно Казбека. Маршалла ду шуьга. Кху подкастан лайк хӀоттае, цо гӀо дийр ду тхуна болх баржорехь. Нохчийчохь Ӏазапах чекхбевллачу наха СК SOS кризисан тобанан бакъоларъярхошка дийцина, кадыровхоша шайгара нуьцкъаш кийтарлонаш яхарх, сийсазлонаш лелорх. ВорхӀ стеган къамел ду цара далийнарг, амма текстехь церан цӀераш йохуш яц, цу нехан кхерамзалла ларъярхьама. Лаьттачарна ток еттара, Ӏуьнкарнехьа хьалавухкура, садукъора, психологийн Ӏаткъам бора бохуш дуьйцу Къилбаседа Кавказерчу ЛГБТК плюс нахана гӀо деш йолчу цхьаьнакхетарийн хаамашкахь. Ницкъ барехь герз, куьйга кӀел болу гӀирс лелабора кадыровхоша. Масала, зе хиллачех цхьамма дийцарехь, кадыровхоша Ӏуьнкарнехьа хьалавуллий, аьчкан ваба еттара цуьнан хьаьркашна тӀе, я полипропиленан биргӀа еттара настаршна. Цуьнан бевзачу божарийн зӀенаш йоьхуш хиллера цара. ТӀаккха шена цхьа а вевзаш вац аьлча, цунна видео гайтина хиллера, цхьана стеган бехкечу меттигаш тӀехь къизаллаш лелош. Изза кхунна а дийр ду бохуш, кхерамаш а туьйсура цул тӀаьхьа. И сурт шена гича, шен реза хила дийзира ницкъахоша бохург дан бохуш дийцина царах цхьамма. Кадыровхоша хьийзинчарах шолгӀачо бахарехь, цуьнан когаш хи чохь долчу боги чу а дохкий, цӀарца и хи дохадора. Цу тӀера йовха Ӏан хӀотталц. Цхьайолчу меттигаш тӀера чкъор а даьллера шен когашкара, пӀелгаш, кӀажош а Ӏийжадора цул тӀаьхьа бохуш дуьйцу къайлахчу набахтехь чекхваьллачо. Шена яа хӀума а ца лора, я набарна суй ца балора шега, кхидӀа шех хиндерг ца хууш, боху цо бакъоларъярхойн текстехь. Нохчийчохь ЛГБТК плюс нахана тӀаьхьабевлла леларх лаьцна дуьххьара дийцира 2014-чу шарахь «Новая газетан» талламехь. ХӀетахь дуьйна зорбанаш масийттаза арахийцира Ӏедало хьийзочу нехан дийцарш. Республикехь Ӏазап лайначу я оцу бахьанца байинчу нехан баккъал долу терахь девзаш дац. Нохчийчоьнан куьйгалхочо 2017-чу шарахь элира, республикехь оцу нахана тӀаьхьабевлла лела боху хаамаш йикъа хабар ю. ТӀаьхьарчу арахецарехь СК SOS кризисан тобано чӀагӀдо Ӏазапехь латтор и Нохчийчуьра ницкъахойн болх хилла дӀахӀоьттина хиларх. РогӀера адамийн бакъонаш хьаьшна бохучу хаамашна Соьлжа-ГӀалахь реакци ца йина. «Новая газето» арахецна Соьлжа-ГӀалахь журналистана Милашина Еленина, адвокатана Немов Александрна динчу тӀелатарна шаьш болийначу талламан хьалхара жамӀаш. Дагадоуьйту, царна къиза йиттира товбеца беттан 4-чу Ӏуьйранна уьш Нохчийчоьнан коьртачу гӀала Мусаева Заремин ечу кхеле богӀучу хенахь. Дайначу шарахь кадыровхоша лачкъийна йолчу вежарийн оппозицихойн ЯнгулбаевгӀеран нана ю Мусаева. Милашинина хетарехь, тӀелатар динарш бу Халидов Ясин лачкъийна болу нохчийн ницкъахой. Халидов нохчийн МВД-н хилла белхало ву. Украинерчу тӀамехь дакъа а лаьцна цигара юхавирзича, балхара дӀавала лиънера цунна. Амма куьйгалло пурба ца делира и дан. Халидовна республикера вада дийзира. Амма нохчийн оппозицин Ӏадат боламо цуьнан истори арахецначул тӀаьхьа и лецира Казахстанца долчу дозанехь, хӀетахь дуьйна цунах хилларг хууш дац. 2023-чу шарахь Халидовн истори арахийцира Милашина Еленас. И тешна ю шена, адвокат Немовна тӀелатар цуьнца доьзна хиларх. Журналисто билгалдоккху Немов вара Халидов лоьхуш дакъалоцуш. Оцу хьокъехь цо МВД-га, ФСБ-га, прокуратуре, Росгварде кехаташ хьежийна хиллера. Суна, Немов Александрна тӀелатар дира тхоьга Ясин ца лехийта. Амма цара хӀинца дерриг а дина, журналисташ лехна а ца Ӏаш, иза адвокаташа, талламхошка а лехийта, яздира Милашинас шен артикль ерзош. Лакхахь хьахийна болчу ЯнгулбаевгӀеран вежарийн Нохчийчуьра виъ гергара стаг нуьцкъах тӀаме хьажийна. Уьш бу церан деваша, ден агӀор кхо шича. Цунах лаьцна дийцина оппозицихойх воккхах волчу Абубакара. Билггал бигнарш муьлш бу аьлла цо. Цуьнан деваша Сайд-Ахьмад, кхо шича Адам, Юсуп, Хьасан. Кавказ.Реалии сайтана еллачу комментарехь Янгулбаев Абубакара билгалдаьккхира, гергарнаш полицино цкъа дуьххьара лецира. ТӀаккха шина-кхаа денна уьш Ӏаморшка бохуьйту аьлла Гуьмсерчу оьрсийн спецназан университете хьажийра. ТӀаккха тӀаме а бахийтира. Билггал мичахь бу уьш хӀинца хууш дац. Абубакар тешна ву шен гергарнаш шайн лаамехь оцу тӀаме бахана ца хиларх. Что касается их убеждений, они... Уьш Нохчийчуьрчу тӀамна а дуьхьал бара. 2014-чу шарахь ГӀирмин аннекси ярна а, Донбассерчу гибридан тӀамна а, Гуьржийчуьрчунна а, тахана Украинехь болчунна а. ХӀунда аьлча уггар хьалха цара шайна тӀехь лайна Оьрсийчоьно Нохчийчохь дӀахьуш хилла болу тӀом. Со цкъа а тешар вац уьш шайн лаамехь цига бахана аьлча. Цул совнах, хӀинццалц уьш цига кхаьчна а бацара, я ойла еш а бацара и дан. Муххале а мобилизацех, эскаре кхайкхарх кӀелхьарбовла гӀерташ хьийзара. ТӀаме ца кхача бахьанаш леладора цара. Амма кадыровхоша церан кехаташ шайгахь латтадора, оцу бахьанца Оьрсийчуьра дӀабаха аьтто бацара церан. Суна луург, уьш сиха, дийна могуш юхаберзар ду. Цара хаьржина бац и тӀом. Хьалххе а тӀом лайна нах бу уьш, цундела царна цхьанна а кепара оьшуш бац иза. Ну и им это ни в коем случае не нужно. СК SOS кризисан тобанан бакъоларъярхоша дӀахьедира, нуьцкъах Украинерчу тӀаме хьийсор кадыровхойн Нохчийчохь рогӀера хӀума ду. Оцу Ӏалашонца цхьацца бахьанаш республикера нах лечкъабо, бехктакхаман гӀуллакхаш хӀитторца, Ӏазапехь латторца кхерамаш а туьйсу. Дайна шарахь бӀаьста хиира дозанал арахьа вехачу нохчийн оппозицин блогеран Халитов Хьасанан цхьаволу ваша нуьцкъах фронте хьажийна хиларх. Товбеца беттан чаккхенгахь кадыровхойн тобанан декъехь Украине вигира Ичкерин политикан Закаев Ахьмадан вешин кӀант. Баккъала а долчу тӀеман тийсадаларшкахь дакъалоцуш буй Кадыровн критикан гергарнаш хууш дац. Соьлжа-ГӀалахь дӀахьедеш ма-хиллара, Оьрсийчоь Украине буьззинчу барамехь чугӀоьртичхьана, цигахь тӀаме Нохчийчуьра 29 эзар эскархо хьажийна. Царах 13 эзар ерриг Оьрсийчухула гулбеш болу шайн лаамхой олуш бу. И терахьаш хазийра Кадыровца хиллачу кхеташонехь меттигерчу парламентан хьалханча Даудов Мухьаммада. И ву регионера эскархой тӀаме хьийсоран жоьпаллехь. Нохчийчоьнан таханлерчу куьйгалхочун дена, республикан Оьрсийчоьнгахьа хилла волчу президентан Кадыров Ахьмадан леррина хилла болу эсам-хӀоллам бохийна Казахстанерчу Малая Сарань эвлахь бевзаш боцчу наха. Ӏадат оппозицин Telegram-канало оцу тӀелатаре ши видео арахийцира. Буьйсанна яьхначу видеошкахь гуш ду, авторша телефонан стогар латабой юххера гойту и хӀоллам. ТӀаккха цхьаверг варза бетта волало цунна тӀе. Кадыров Ахьмад жималлехь Ӏийна хӀусам лаьттинчохь бу и хӀоллам. Видео яьккхинчу нехан яххьаш яц гуш, я церан аьзнаш а ца хеза. Соьлжа-ГӀалахь цхьана а кепара комментари ца йира хиллачунна. Казахстанерчу полицино Кавказ.Реалии редакцица хиллачу къамелехь бакъ ду элира эвлахь хилларг, амма ца дийцира таллам болорах лаьцна оцу хьокъехь. Марсхьокху беттан 5-гӀачу буса хилла ду бохура и шиъ а. Кадыров Ахьмад вина меттиг ю Малая Сарань. Цунна леррина хӀоллам хӀоттийнера 2012-гӀачу шеран марсхьокху баттахь. 1990-гӀачу шерашкахь шен йозуш ца хилар дӀакхайкхинчу Ичкерин муфти вара Кадыров. ТӀаккха Оьрсийчоьнан агӀо лецира цо. 2004-гӀачу шеран стигалкъекъа беттан 9-чохь Кадыров Ахьмад Соьлжа-ГӀаларчу стадионехь эккхийтира. Маршонан къийсаман ямарт ваьлла хета Кадыров Ахьмад Ичкерин агӀонашна. Оьрсийчоьнан Ӏедалан пропагандин вастца лелайо Нохчийчохь цуьнан цӀе. Иштта цуьнан цӀераш техкина цигахь урамашна, футболан тобанна, аэропортана, тӀеман дакъошна. ХӀара данне а дац дуьззина тептар. Оцу бахьанца Кадыров Ахьмадан культ кхолларх дӀахьедо Нохчийчуьрчу рожан критикаша. Ульяновскерчу набахтехь хенаш токхуш болчу Нохчийчуьра, Дагестанера виъ тутмакхо, Узбекистанера цхьаммо а дӀахьедина, набахтин белхалоша шайна тӀехь ницкъ барх, динца доьзна сийсазлаш шайца лелорх. Цунах лаьцна Кавказ.Реалии сайте дийцина бакъоларъяран «Гражданское содействие» проектехь. Оцу нехан гергарчара наха орцах дехна хиллера цаьрга. Ницкъ барца кхерамаш а туьйсуш, коьртара меш яхийтарх, ерриг маж дӀаяьккхийтарх дийцина кхаа тутмакхо. Шайн дино ма-бохху, мажан цхьа а дакъа цаьрга ца дитийтина. Цигарчу белхалоша меш йохучу гӀирсана тӀейохкурш кегйина хиллера. Цхьаволу тутмакх ерриг меш дӀаяха дуьхьал хиллачу ФСИН-ан белхалочо цунна йиттина хиллера. Цо лелочунна дуьхьало еш шогачу кепехь ирбина сара Ӏоьттина хиллера цо шен пӀендашна юккъе. Операци дийзира цунна. Дарбан цӀийнара юхавирзича тутмакхна юха а йиттира. Цуьнан хӀуманаш а схьаехира, цо лелочу динан тӀехула меттаза къамелаш а дира, бехктакхаман гӀуллакх тӀекхолларца кхерамаш а тийсира. Цигарчу УФСИН-ан хьукматана хьалха а бора латкъамаш, дуьйцу Къилбаседа Кавказерчу тутмакхашна гӀо латточу программин координатор волчу Титиев Аюба. Чохь латточу наха дийцарехь, цаьргара ламазан кузанаш, Къуръанаш схьадохура, леррина церан кхачанна юкъе хьакхин жижиг а тосура, мацаллица цаьрга дин лелор сацадайта гӀерташ. Нохчийчоьнан гӀишлош йоттаран министро Зайпуллаев Муслима юьхь яьхна камерана хьалха меттигерчу яхархочун Сацкова Маринин цо хьалъючу аэропортан критика еш яьккхина видео бахьанехь. Цунах лаьцна видео гайтина шен агӀонашкахь меттигерчу телехьожийло. Аэропортера схьайогӀучу биргӀашкахула химин боьхалш арахоьцур ю бохуш, шен кхерамех лаьцна дуьйцуш яра цо социал машанашка хӀоттийна видео. Шен кӀоштарчу Ӏаламан зе дийр ду цо бохуш шек яра иза. Цуьнца цхьаьнакхийтира Зайпуллаев. Ӏаламна зе хила кхерам бац, элира цо. ЧГТРК «Грозный» телехьожийлан белхахочо дӀахьедира, регионан цо бахарехь, дуккха шерашкахь цӀаналла къовлуш пачхьалкхо хӀитточу рейтингашкахь хьалхарчу могӀаршкахь ю. Ткъа Соьлжа-ГӀалин яхархочун шек хилар исбаьхьалле туьйра ду бохура. Къилбаседа Кавказера бехказбелийтаран практика Нохчийчохь йолийна ю. Меттигерчу телехьожийлехь, хьаькамийн агӀонашкахь сих-сиха гучуйовлу бехк ца билар доьху видеош. Цу тӀехь ас дерзадо. Аша ладуьйгӀира Маршо радион хӀора кӀирнахь арахоьцучу Нохчийчуьра коьртачу хиламех лаьцначу подкасте. Нагахь санна тхуна гӀо даш хӀума лаахь, язло тхан агӀонашка. ХӀоттае лайк, язъе шайна хетарг комментарешкахь. Подкаст дӀаяьхьнарг со ву, Эрсно Казбек. Ӏадика йойла шу, марша Ӏойла.